Jacob? Wyt ti wedi cyflawni fy nhasg? Da. Nawr. Amser i cael gwared ar y corff. Ti wedi bod yn fachgen drwg. Wyt ti'n fy ngharu? Ti werth mor dam. So ti'n fy ngharu? Profiad. Trod yn ôl fan hyn. Ti wedi wneud y swydd. A dyna cyfan o ti. Person i wneud rhywbeth dros da i.